Heboh penampakan sulur bidar. Makhluk misterius penunggu sungai. Paling ditakuti pemancing. Keberadaan sulur bidar yang merupakan makhluk atau lelemut penghuni air, seperti sungai, masih menjadi tanda tanya besar. Konon, menyerupai tikar berwarna putih, punya 4 kepala tiap sisinya, dan berbahaya. Bahayanya sulur bidar ini yaitu, ia akan memangsa, dengan cara menggulung korbannya. Setelah itu, langsung menariknya ke dalam air, hingga tidak terselamatkan lagi. Konon kemunculannya ini hanya datang saat musim hujan saja. Dugaan, munculnya sulur bidar ini terekam oleh sejumlah orang yang tengah menelusuri sungai. Ia memperlihatkan makhluk aneh yang mengitari kayak perahu kecil, yang ditumpanginya, kemudian menyipratkan air ke permukaan. Makhluk misterius yang mempunyai bentuk fisik menyerupai sehelai, atau selembar tikar putih, yang memiliki 4 kepala di setiap sudut tikar. Pemangsa dengan cara menggulung korbannya, kemudian, menariknya ke dalam air. Kemunculan sulur bidar ini, saat musim penghujan saja, namun, orang-orang tertentu saja yang berpeluang menemuinya. Cipratan air itu menimbulkan gelombang cukup kencang, di mana kondisi sungai cukup tenang dan mengalir, mengikuti arus yang ada. Namun, karena kemunculan makhluk yang diduga sulur bidar itu, membuat kayak atau perahu kecil, dan air arusnya jadi tak terkendali. Sementara itu dikutip dari akun Facebook Misi Alam Mistik, sulur bidar adalah makhluk misteri yang populer diceritakan oleh orang-orang pemancing dan orang-orang lama saja. Sulur bidar ini dikatakan ditemui di sekitar Tasik, dan sungai-sungai besar seluruh Malaysia, antaranya Tasik Kenyir, Tasik Chini dan Sungai Pahang. Tasik Kenyir misalnya, sulur bidar sering dikatakan akan muncul semasa musim hujan. Nama lain sulur bidar, dikenali sebagai hantu balung bidai. Kedatangannya dapat melalui buih-buih atau pusaran yang muncul secara tiba-tiba, bersamaan dengan dedaunan yang berada di dasar danau, dan timbul di permukaan air. Tapa gergaji Tasik Kenyir. Selain kisah alam bunian, ular gergasi yang berenang di permukaan Tasik dan ikan tapa sebesar perahu yang menyambar monyet di dahan pokok, perwujudan dari makhluk bernama sulur bidar. Sulur bidar dikatakan akan menggulung mangsanya, lalu menariknya ke dalam air, selama beberapa hari. Sulur bidar yang diceritakan dalam berbagai versi, digambarkan sebagai makhluk yang menyerupai hamparan tikar yang muncul di permukaan Tasik, dan menyerang dengan membalikkan bot atau perahu, sebelum menggulung dan menenggelamkan mangsanya ke dasar Tasik. Kemunculan makhluk yang menjadi mimpi ngeri kaki-kaki pancing itu, dikatakan dapat melalui gelodak buih yang diikuti dengan timbulnya daun-daun mati di permukaan air. Sekiranya tanda-tanda tersebut telah muncul, Anda disarankan untuk melantunkan azan. Lebih aneh lagi, daun-daun yang timbul dari permukaan Tasik itu dikatakan kering, seolah-olah diperas dan digulung-gulung oleh makhluk itu. Salah satu versi yang agak populer mengatakan, makhluk berbadan seperti tikar atau permaidani yang sering muncul selepas hujan itu mempunyai 4 kepala seperti kepala ular di setiap penjuru badannya. Selain menjadi mitos dalam kalangan anak pancing, makhluk yang dipanggil ular bidan oleh penduduk. Pada tahun 80-an, komik Lubuk menceritakan tentang makhluk sulur bidar. Versi pertama. Sulur bidar dikatakan berbentuk tikar putih, mempunyai kepala seakan-akan labi-labi di setiap penjuru dan mempunyai kaki kecil seperti ulat gonggok yang banyak di sekelilingnya. Versi kedua, ada setengah berpendapat sulur bidar merupakan hewan seperti ular besar yang menjalar di atas air, dan ada juga mengatakan ia mempunyai kepala yang bulat serta rambut dipenuhi ular berbisa. Versi ketiga, sulur bidar dikatakan adalah seekor ular besar, ular bidang, yang berbentuk tikar seperti permaidani, yang berukuran 4 meter x 4 meter. Versi keempat, sulur bidar yang ditemui Red Indian, kelihatan seperti minyak beku terapung di permukaan air yang dapat melemaskan mangsanya, serta mampu memasuki lubang pada bot untuk menangkap mangsanya. Versi kelima, sulur bidar merupakan makhluk halus dalam kepercayaan orang Melayu. Kemungkinan ia terdiri daripada jin atau syaitan, yang suka mengganggu manusia. Ia juga dikatakan jahat yang tinggal di dalam air. Ia menyerupai tikar mengkuang yang hanyut, dan akan menggulung serta melemaskan mangsanya. Versi keenam, tikar bekas mayat jangan dibuang sembarangan.
Masyarakat Sunda menggelar sulur bidar sebagai lelet samak. Lelet bermaksud menggulung, samak berarti tikar. Kepercayaan mereka mengatakan lelet samak bermula, apabila tikar bekas alas memandikan jenazah telah dibuang ke dalam sungai, kemudian diserap oleh makhluk halus penunggu sungai. Maka, secara ringkasnya sulur bidar, merupakan makhluk sangat misteri yang belum lagi menemui jawabannya. Begitu banyak pendapat, pandangan dan penemuan, namun, hingga kini, belum terjawab apakah sebenarnya sulur bidar itu memang ada. Kisah benar. Di Tasikkenyir salah seorang daripada 4 saksi yang mendakwa pernah melihat kejadian aneh yang mungkin boleh dikaitkan dengan kewujudan makhluk tersebut. Muhammad Ratzi, Juru Teknik Awam Kanan Lembaga Kemajuan Terengganu Tengah, berkata, dalam kejadian kira-kira 5 tahun lalu, beliau dan 4 orang rekannya dikejutkan dengan gelodak buih yang bergerak menuju ke arah mereka ketika berada di tebing Tasikkenyir. Cerita mengenai sulur bidar memang sudah lama kami dengar. Tetapi pada hari itu lidah kami betul-betul keluh, tidak berkata apa-apa bila melihat kepulan buih besar yang timbul di permukaan Tasik. Berbeda dengan buih mata air yang biasa dilihat, buih tersebut seperti keluar daripada sesuatu yang sedang bergerak laju ke arah kami berempat, katanya. Panik dengan apa yang berlaku, Muhammad Ratzi dan rekan-rekannya hendak meninggalkan tempat kejadian tanpa mengetahui apa sebenarnya yang terjadi. Setan akan mengganggu anak Adam hingga hari kiamat. Sejauh mana kebenaran mitos mengenai sulur bidai, ramai yang mempercayai dan menganggap kemunculan makhluk itu sebagai jelmaan jin atau syaitan yang mau mengganggu manusia. Wallahualam bisawab. Semoga bermanfaat.